Momentu ne'e maun sira mai seidauk hadi'a ne'e bee ne'e mai ne'e susar la halimar. Agora maun sira tama iha ne'e, projetu kona ne'e, agora bee ne'e kapás liu, bele ami hadi'a ami-nia moris bele. Halo kanteiru, bailoron ne'e ami halo kanteiru, kuda ai-farina, mós bele kuda batar. Agora moris ami-nia loroloron ne'e ami kontente liu. Jeralmente ne'e agora la'o ne'e di'ak ba be natar naton ne'e ne'e, iha be uitoan ne'e ne'e halo ona. Ba be ami-nian ne'ebá mak seidauk halo. Se bee seidauk to'o iha ne'ebá be seidauk halo. Bainhira ne'e atraza uitoan. Ne'ebé bee la bá ida. Di'ak no kontente tebes tanba ami-nia bee di'ak fali ona. No kontente liu. I ami bele livre fase roupa, ho di'ak, ho kontente. In the project, actually, I went and see myself, provided the water, not only for, you know, the local community to use, and also for the livestock to use as well, and getting the water irrigated to a cultivable area, particularly in the rice fields. This project can be used as an example to be replicated in other areas of Timor-Leste. But, you know, having an integrated plan like the Wailili project, I think is one that actually need to be thought to be developed further, even at the government level, in the future. Sira ne'ebé be halo natar iha ne'e, iha aldeia nem hamutuk iha ne'e, i kona-ba sira-nia natar ne'ebé durante ne'e abandona. I grasas a Deus, i programa ne'e tama ne'e, sente ba ami-nia komunidade ne'e sente kontente liu. Kona-ba manutensaun, ami la presiza ona be husu tan ba governu, husu tan ba parseiru UNDP, buat ne'ebé hadi'a ona, i ami-nia sekolah ami sente kontente. Organiza de'it komunidade para oinsá sira kontrola sira-nia. Agora, oinsá mak forsa projetu sira ne'ebé ke iha, ita tenke sosializa ba ema, sensibilizasaun ba ema, para sira tenke kuidadu. Labele husik hela de'it projetu nia estadu ka, ou doadór nian ka ajénsia nian mak mai, sira sente katak husik hela sira para aat ba beibeik, aban-bainrua fila fali mai. Ne'e, entaun ita tenke sosializa beibeik, liuhusi ba xefe de suku sira, postu administrativu sira, hato'o ba benefisiáriu sira para sira sente katak projetu ne'e ninian, i ema hatete katak pertense ba projetu hirak ne'e.